чӀахӀиял вализабаз, шайихзабаз тӀухьдузда хъвавухъе, хӀажатханаялде жаниве улеб маха гурунани, доб хӀажатханаялъул махӀ чӀваларила, ва жанив гӀуду чӀун хадув гъосие гъоб гӀадияблъун лъугьулила, рес гьечӀо гъол диниял церехъабиги гъоб хӀажатханаялда даимлъараб заманалъ, гъозиеги гъоб хӀалги, гъоб къасаватги, гъол гьерсалги, гъол мекъиял нухалги гӀадатияб жолъун лъугьинчӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жолдасан хӀасадги лъугьинчӀого рес гьечӀо, щайин абунани хӀасадалъул заводалда жанив вугеб махалъ гъолъ ав мехтизавичӀого телищ. Гьелъ ШархӀул Масалик абулеб тӀехьалда МуватӀалда тӀад бугеб хъвалелдасан ккола. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, анлъу жо бугила, ситтатун, анлъу чи вугила, анлъу жоялдалъун жужахӀалъуве лъугьулев цӀадаве. ХӀисаб гьабизегӀан цеве. Гьеб щиб абун цӀехедал аварагас абулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ал-умарау бил-жаври», амирзаби бутӀрул зулмуялдалъун лъугьулила. Зулмаби жодоца гьариялдалъун. Вал гӀарабу, гӀарабалгийила, билгӀасабияти, фанатизмаялдалъун, ниж гӀарабал, ниж цӀакъал, ниж тӀукӀал абун, жакъа Кавказалъул цо-цо нациябиги гьедин лъугьулел киниги. Гьединанго ва дагьакъин, бегавулзаби, битакаббури, чӀухӀиялдалъун, ва тужар, даран-базар гьабулел чи, билхиянати, хиянатлъиялдалъун, жакъа киса-кибего гьеб бихьулеб, ва агьлу рустакъ, гьединго рустакъалъул агьлу, ай русабазул гӀадамалила. Цинги билжагьалати, жагьиллъиялдалъун, вал гӀуламау, гӀалимзабиги, билхӀасади, хӀасадалдалъунин абун. ХӀасад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеда бихьана кин гӀалимзабазул тӀухьдул рухӀарал, ал-Имаму Гъазалиясул квешаб жо букӀунищ гъуба жаниб хӀасадалъ? Гьединанго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясул тӀухьдул жал рухӀи, жинцаги хвезегӀан цебе абулеб бугеб, жинцайила жиндир кинабниги гӀумру ал-Имаму Гъазалиясул цо къуялъул гӀумруялдагицин буцуларила, гьедигӀанги дагьаб бугила жиндир гӀумру, гьесул гӀумруялде данде ккун. БукӀаниги жинца жиндаго абулила ал-Имамул Гъазали ас-Сагъир, гьитӀинав абун. Щайила досул тӀухьдул рухӀарал киниги жиндирги рухӀун. Гьединго батӀалъи гьечӀо цогидазулги рихъун гӀудурай, Къуръаналъул аятищ гъуба тӀад бугеб, аварагасул хӀадисищ гъуба тӀад бугеб. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб буго, гъодинан аятги хӀадисги бугеб жо гӀуду буртулаго бихъун рехунцин гуреб, малаикзаби рутулила хехго гъолъулъ бугеб баракат нахъе бусизе. Баракат нахъе бусизе. ХӀакъикъаталда гьеб ккола хӀасад. Щибго лъай гьечӀел жагьилзаби, гӀелму рагӀалде щвечӀел цуял тӀухьдул рухӀизе лъугьи, цуял бихъизе лъугьи, цуял релъанхъи, цуял гӀагӀади, гьебищ исламияб дин? Киб бугеб Къуръаналъул аяталъул адаб гьаби? Киб бугеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъул адаб гьаби? Гъозги гъо кин гьабилеб? Гъозда цере ругезул тӀухьдул чӀарбадаги ран, полалдаги лъун рагьун хӀатӀаз мерхьулеб, полалдаги лъун, тӀухьуда адейги къулун тӀухьдул цӀалулел цере ругел заманалъ. Гъоздаги гӀайиб щиб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ниж гӀисинаб махалъ коммунистазул заманиялъ балъго цӀалулаго полалда тӀехь лъулев гӀалимчи кив вихьулев, мутагӀил вихьулароан. Къандалъуги босун бакьулъа жанибеги инабун лъулан тӀехь, гьединаб букӀана адабги хатирги. Амма батӀа-батӀияб чурудаги, шубгьа-хӀарамаб буцӀцӀудаги кванан хадуб, ва Аллагьасул диналдехун бугеб кӀудулъиги, тӀадегӀан гьабиги рекӀелъеги бахъун хадуб, байбихьана кӀалалъ абичӀониги гӀамалалъ бихьизабизе букварги гьабги нижее цугу жо бугин абун. Гьединго материалиял тӀухьдулги, Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис, вализаби, шайихзабазул рагӀиги цугу жо бугин абун. Гьеб буго жакъа уммат ккараб бакӀ. Гьеб буго жакъа бусурбабазул хӀал. Гьел бусурбабаз общество гӀуцӀи щакаб жо буго. Гьеб буго жакъа Дагъистаналдаги наркомания тӀибитӀиялъе ккараб сабаб. Гьеб буго жакъасеб къуялъги Дагъистаналда неформалал тӀиритӀиялъе ккараб сабаб. Велда релълъарал цуги-цугидал къварагӀел гьечӀел яшавалги пишабиги, бихьиназда гьуркьубги, руччабазда гьуркьубги, хасго гӀулухъабазда гьуркьуб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъеда гьеб бичӀчӀизе ккола. Гьеб ккана сабаб ал-Имаму ШагӀраниясул тӀухьдузда жаниб гьечӀеб жо жодоцаго лъезеги лъун, жиндир заманиялъ вукӀарав халифаясухъе мацӀги абун гъов гъуве ахӀ. Лъица? ГӀалимзабаз. Жал цӀакъал тӀукӀал абун рукӀарал, гьездасан рукӀарал къазизаби, гьездасан рукӀарал муфтизаби, гьездасан рукӀарал цоги-цоги исламалъул церехъаби, хасго исламалъул халифат бугеб заманиялъ, жакъа нилъ гӀадин светский хӀукуматалда жанир ругел гурел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижер дарс цӀалулаго УхӀлиса ХӀафиз-хӀажияц сукъуялъ нижедехун абуна. Аллагь жиндир мунагьал чураги, чӀухӀ гьечӀев инсан вукӀана, доб СССР-алъул заманаялъго жинца Дагъистаналъе муфтилъиги гьабурав, Аллагь жиндие гӀажаибго гӀараб мацӀалъе гьунарги кьурав. Жиндир эменги гъодинанго гӀалимзабасан гӀалимчи вукӀарав умумулги. Гьес нижеда абуна, мунила, дир вас, Даул МугӀассараталаса цӀунагинав. Нецай цӀехана гьес деб щибин абун Даул МугӀассара. Гьес абуна, цо гӀалимчиясе цоги гӀалимчи вукьунгутӀи бугила, кида гъов вукьуларев? Гьав кӀиясего цого жо букьараб заманалъ. Цого жо букьараб заманалъ. ХӀакъикъаталда, исламалъул цебехъанлъиялда тӀад кӀиго чи вагъулев вугунани, цо гурони гъобги гьечӀунани, ав цуясеги къварагӀун буго ила явми къияма гъува даимлъизе, ав цуясеги данде кколев гьечӀо, рес гьечӀо доб политический партияби цо креслалда тӀад рагъулел киниги, диниялги гъолда тӀад рагъичӀого, гьеб бакӀалда бетӀер хӀалтӀизе кколеб жо бугищ? Амма Аллагьасукьа хӀинкъулел рукӀараланани, къиямасеб къуялъ кьезе кколеб жавабчилъиялъулги лъалеб букӀараб анани, жал рукӀизе рукӀана МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул мазгьабалда. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс щиб гьабураб, рахӀимагьуллагь? МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи хӀалица тӀамула Буйнакскиялда идара бугеб заманиялъ гьелъие бетӀерлъи гьабизе. Жив чӀоларовги вукӀун гьеб заманиялъ вукӀарав генералас гьесда абула. Жиндир рес гьечӀила жив херлъун вугин абидал МухӀаммад ТӀагьирила, мун вачӀичӀониги дур вас ХӀабибуллагьица нухда бачизе бегьулин абидал, жив разилъула кӀиго суналъул булжалалда гьеб гьабизе. КӀиго суналъул булжалалда тӀукӀал тӀаде гьабиларин абун. ТӀукӀал тӀаде гьабиларин абун. Жинда лъалеб букӀиналъ гьелъул ответственностьги масъулият Аллагьасда цебе. Жинда абулаанила, МухӀаммад ТӀагьир, мун гӀарац бусизе вачӀа, улароанила гъов, гъосул столалде тӀаде рехун, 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 кӀиго лъагӀалидасан Къарахъе улаго. Жинца кисайда кӀутӀулаанила, МухӀаммад ТӀагьир, гьалъни гурищха мун гуккарав? МухӀаммад ТӀагьир, гьалъни гурищха мун гуккарав абун. Нижее гьеб бицараб ккола Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица. Къарахъе щвезегӀан, нухда ратанщинал мискинал язихъал гӀадамазе бикьун лъугӀизабунила гъос гъоб, Къарахъе живги щванила, къуддиса сирругьу, хӀакъикъаталда щибго жиндихъги гьечӀого. Ва гьединал зугьадазги, Аллагьасукьа хӀинкъарал аткъияазги нухда бачараб бу исламияб дин. Исламияб дин гьечӀо агьваазул, шагьватазул, лаззатазул чуяздаги рекӀун, цинги цоцалъ дунявияб къецги бан, цинги дунявияб цӀаруда, кӀудулъиялда тӀадги дагӀбадун, къацандун, исламияб дин гьедин нухда бачараблъун гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб дунявияб амраби ишазила динияб цӀаруда бугеб бугониги, нилъее гьабулеб жолъан хӀадисалда: «Ла табагъаду», нужер цоцадехун ццин бахъуге, «ва ла тахӀасаду», хӀасадги гьабуге, «ва ла тадабару», нужеца цоцадехун мугъги рехуге, «ва куну гӀибадаллагьи ихвана», нуж рукӀайила Аллагьасул лагъзал вацаллъунилан. Жакъа нилъ вацаллъун вугищ? Дин биччана, дин биччараб заманиялъ цолъизе кколеб бакӀалда нилъ рикь-рикьана. Северный Кавказалда жаниб цо духовный управление букӀана, бикь-бикьана. Цо заман букӀана жиб-жиб нациялъул бугеб. Хадуб Дагъистаналъул, чачаназул, ингушазул, кабардиязул, осетиязул лъугьана, гьанже байбихьана русабиги рикьизе, жамагӀаталги рикьизе. Мун кинаб къукъаялъул абун? Мун щиб жамагӀаталъул абун? Дов цуясда цӀехун буго, мун щиб течениялъул абун, ас абун жив авар кайсуялъул вугин абун. Гьанже гьеб хутӀана абизе, каракавсуялъул абизе, къарал гӀуразул абизе. Гьеб бакӀалде исламияб динги ккезабун, бусурбабазул амру-ишги ккезабун, Кинаб иш нухда бачи букӀулеб? Кинаб динияб сияса букӀулеб? Гьеб буго жакъа нилъеда лъазеги.